Wi tid i d-ittwalin TQ5, aql-aɣ mazal-aɣ nettkemmil di tnagin i wen-d-nettawi akka, udmawen i d-ibanen akkenni di tefsut-nni taberkant n 2001, yiwen gar wid i iqeddcen aṭas, wigad i yuzzlen aṭas, wigad i yelḥan aṭas, d Zahir Ben Xellaṭ si Bgayet. Ad s-iniɣ i gma-tneɣ Zahir, azul fell-ak a Zahir. Azul fell-ak, Dda Racid, azul merra i widak aɣ-d-iwalin ass-agi-ni, i wakken ad d-nemmeslay yid-sen ɣef wayen akk i t-id-icudden ɣer umussu n leɛrac d wayen i d-icudden akk ar temsal n tsertit. Tanemmirt-ik a Zahir, kečč i ixedmen tinubga n TQ5, a wi yufan tura ad ɣ-d-tefkeḍ taḥawact, ayen i mu neqqar s tefransist la genèse, neɣ le commencement. Tout a commencé amek i d-tebda temsalt, amek i tendeḥ tmes, atan ɣur-k usawaḍ. Tanemmirt. Di tazwara, ad nebdu s umeslay i d-yenna Lwennas Meɛṭub, iqqar-it-id toujours deg wawal-is, yettɛawad-it-id, iqqar-ak win imi ttekk ccfaya, ulayɣer lettkal fell-as. Ass-agi-ni tettunefk-aɣ tegnit i wakken ad d-nemmeslay. Ayɣer ara ad d-nemmeslay? Wagi c'est un devoir. Ilaq tisuta i d-yettnekkaren syagi ar zdat ad ɛelmen amezruy, ad ɛelmen s anisa i d-tɛedda tmurt n Leqbayel, ad ɛelmen akk d acu i yeḍran di tmurt n Leqbayel, i wakken ad ɣerblen, ad yeqqim i lebda, s yis i nezmer ad nebnu tallit tamaynut, s yis i nezmer ad nebnu tallit tamaynut. Nekkini uqbel yakan ad mmeslayeɣ ɣef 2001, ilaq ad uɣaleɣ, xaṭer timsal akk cuddent. Ur zmireḍ ara ad d-tiniḍ d tamsalt-agi-nni 2001 tusa-d kan akkagi seg igenni neɣ teɣli-d. Nekkini umneɣ belli timsal akk i tcuddent, belli les complots, belli tamurt n Leqbayel tuɣal-asen ccɣel am akken c'est un laboratoire, yal tikkelt ara bɣun ad sɛeddin kra n usenfar, ad sɛeddin kra n usenfar, neɣ ad sɛeddin kra, un projet, neɣ ad tt-id-ssekren di tmurt n Leqbayel. Necfa-d akkit f le boycott scolaire, d acu i d-yeḍran di lweqt-nni le boycott scolaire, amek ilemẓiyen wten aseggas, sacrifiyen aseggas di leɛmer-nsen, amek le boycott scolaire i yettwaḥbas i wakken ad d-ḍrunt tefranin-nni n 95, les présidentielles. Ami d tamsalt n Lwennas Meɛṭub 98, anda ass n 25 di yunyu nɣan-t di Tala Bunan, yerna c'est pas comme par hasard que Meɛṭub il est d'At Dwala, Germaḥ Masinisa il est d'At Dwala. Yiwen, isem-is, n Tewrirt Musa, yiwen n Waguni deg Uɛrus, ça veut dire c'est pas le hasard. En politique, il y a pas de hasard en politique. Ur umineɣ ara s le hasard deg la politique. La politique, c'est une planification. La politique, c'est d ayen i mi qqar, d lḥaǧa, elle est permanente, d lḥaǧa i yetteddun ɣer zdat. Lwennas nɣan-t en 98, finalement, 3 snin kan après ḍrant tedyanin n 2001, le même pouvoir i iḥewṣen Lwennas en 88, yakan i yettirin fell-as di Micli, d iǧadarmiyen i t-iḥewṣen, daɛen, isem-is, i yenɣan 2001. Ça veut dire d annect-agi akkit merra i d-isebganayen belli ur d-nfiɣ ara deg leḥkum-nni n tkaskiṭ. D tin i k-in Ɛebban Remḍan, la primauté du politique sur le militaire, ula d netta daɛen akkit il a payé de sa vie, ula d netta il a payé de sa vie, isem-is, l'idéal-agi-nni i yesɛa kan deg uqerruy-is. Nniɣ-d i wacu d-udreɣ Meɛṭub, xaṭer ula d Lwennas, mmuten tlata n yilemẓiyen di lweqt-nni. Ula tlata n yilemẓiyen i yemmuten di lweqt-nni n tmesbaniyin i d-yeffɣen ar ubrid i wakken ad ssutren ad d-ibin anwi i yenɣan Lwennas Meɛṭub. 3 snin mbeɛd, uqbel yakan ad ḍrunt les événements, aseggas mbeɛd asmi yemmut Lwennas Meɛṭub, Bouteflika yuɣal d aselway n Lezzayer, idammen n Lwennas ur kkawen ara, Bouteflika ruḥen wwin-t-id ɣer Tizi Wezzu, anwi s-iṭṭfen afus, skecmen-t-id ɣer tmurt n Leqbayel, skecmen-t-id ɣer Bgayet, uɣalen même les forces démocratiques, imi neqqar démocratique, imi isemman iman-nsen d imdukkal n Lwennas, kecmen ar gouvernement n Bouteflika, des militants i yellan déjà politiques, ufan-d iman-nsen zdaxel le gouvernement n Bouteflika. Bouteflika yusa-d ar Tizi, anda yecqarwa, iqqar-ak tamaziɣt ur tt-id-ttak ara langue nationale et officielle, jamais, jamais. Iruḥ-d ar Bgayet, yenna-yak walaɣ-ken-id si DGO, finalement, ufiɣ-ken-id si dinna. Annect-agi merra, aniwi d as-iṭṭfen afus, anwi s-iṭṭfen afus i Bouteflika ɣer tmurt? Ma ad d-nini Bouteflika, ad d-nini leḥkem. Xaṭer ilaq ad d-nini adabu. D adabu. Anwi yeṭṭfen adabu, i s-iṭṭfen afus i udabu, ad tafeḍ d Leqbayel. Llan Leqbayel zdaxel yakan i s-iṭṭfen afus i udabu. 2001-nni, asmi yemmut Germa Masinisa deg At Dwala, le 18 deg At Dwala, neɣ tirin fell-as le 18, le 20 yemmut, le 22, ils ont arrêté les ilemẓiyen n Amizur. Nekkini, ad tt-id-fkeɣ, ad d-fkeɣ un témoignage, aṭas n yemdanen ass-agi ara swehmeɣ deg le témoignage-agi-ni. Cfiɣ, le lundi 22, non, 23, 23. Le lundi 23 avril, nella di tesdawit n Terga Uzemmur, deg Bgayet, avec Mass Mhenni Ferḥat, yexdem une conférence dinna, on était, nella ensemble, deg l'université de Béjaïa, yessawel-aɣ-d, imaren yessawel-d Mass Mhenni, yenna-yak ad iliɣ deg Bgayet, ma d-tṣubbem, ad nemmeẓrat. Il a animé une conférence à l'université de Béjaïa, anida nmeslay, yemmeslay-d ɣef tmurt n Leqbayel, sina mi d-neffeɣ si tfuk la conférence-nni, netteddu deg ubrid, nufa-d ilemẓiyen yakan ttɣlaqen abrid. Bdan dinna deg Leqṣer, bdan dinna deg Sidi Ɛic akkit, ttɣlaqen abrid. Sin akkin, le mardi-nni, le mardi, ṣubbeɣ ar tesnawit, lycée Gawzellayen, anida mlaleɣ ilemẓiyen i sɣarayeɣ, nniɣ-asen ḥadret iman-nwen, atan tebda tettecɛal un peu partout, tebda tettecɛal un peu partout. Azekka-nni, le mercredi, ffɣen-d ilemẓiyen, tebda-d deg Amizur, tkemmel-d ar Sidi Ɛic, tkemmel-d ar Awzellagen, deg Awzellagen i yeɣli uqcic amezwaru, après Germaḥ Masinisa, c'était Mexmuxen Kamal. Mexmuxen Kamal, iwacu? Nɣan-t-id devant la brigade, nɣan-t devant la daïra, nɣan-t ar weɛrur-ines. Tirin-d fell-as ar weɛrur, tirin-d fell-as ar weɛrur-ines, tirin fell-as ar weɛrur-ines, nɣan-t, d'ailleurs, ar ass-agi-nni, ur d-iban ara anwi t-yenɣan. Ad d-iniɣ belli ruḥen ar la daïra, ami yiwten dinna di la daïra, umbeɛd tirin-d fell-as ar weɛrur-ines. Nous avons même déposé une plainte auprès du procureur d'Akbou. Nous avons accompagné son père. Après, nous avons déposé une plainte contre les agents de sécurité i yellan deg la daïra, isem-is, Awzellagen, mais la plainte-nni teqqim kan akken, sans suite. Ass-nni le 25, mmuten, ass-nni le 25, le 26, le 25 et le 26, mmuten xemsa deg Awzellagen. Xemsa i yemmuten deg Awzellagen, gar-asen yiwen d amsebrid, iɛedda-d itteddu ar Weqqas, c'est un routier, itteddu ar Aweqqas, netta n Aweqqas, mi d-yufa arrac ttnaɣen deg ubrid, iger-d iman-is i wakken ad iḥudd, iger-d iman-is i wakken ad iḥudd, nɣan-t, nɣan-t. Mais azekka, daɣen akit, deg Leqṣer iman i yemmut Yeḥya Crif, mmuten akk ilemẓiyen aṭas, mmuten daɣen akit n Tmeẓrit, ruḥen-d ar Leqṣer. Ass-nni, le 25, 26, 27, 28, aṭas n ilemẓiyen i yemmuten, les journées-nni, le 25, le 26, le 27, le 28, aṭas. D'ailleurs, Kamal Ercan yemmut le 27, yura tilelli s idammen-is, yura tilelli, c'est-à-dire le pouvoir, ass-nni, d tidak-nni d les journées, yexdem leqseḥ. Nɣan ass-nni au maximum, ass-nni nɣan au maximum les journées-agi i yettadra akka, le 25, 26, 27, 28, 29, yerna personne n'a donné l'ordre d'arrêter l'effusion de sang. C'est-à-dire, ccɣel am akken, c'est une expédition punitive i la Kabylie. C'est une expédition punitive i la Kabylie, anda i d-ffɣen kan ad nɣen. D ayen i ɣ-yeǧǧan nekni, nger-d iman-nneɣ s imeqqranen, nger-d iman-nneɣ beaucoup plus, on s'est constitué en comité, on s'est constitué en collectif, et aussi c'est pour arrêter l'effusion de sang, c'est pour arrêter l'effusion de sang, i wakken arrac-nneɣ ur ttruḥun ara d asfel, i wakken daɣen akit les biens-nneɣ, i wakken ad neḥbes akkit la casse-nni, ad neḥbes akkit ayen ay nḍerrun di tmurt n Leqbayel, aṭas i ttrunt tyemmatin di tmurt n Leqbayel. Daɣen, pour aṭas n yemdanen i s-yeqqaren l'histoire, aṭas n widak i s-yeqqaren d leɛrac i yesserɣen ixxamen n ikabaren. Leɛrac imaren ulac, ur existin ara leɛrac. Les sièges des partis politiques ont été incendiés par des jeunes manifestants. Imaren ulac akk, akk, akk. Iwacu i serɣen ikabaren? Serɣen-ten ɛla xaṭer ccɣel am akken ils ont perdu confiance. Ils ont perdu confiance akkit deg la classe politique i yellan di lweqt-nni, i yellan di lweqt-nni, ilmeẓyen, ils ont perdu confiance. S wacu i d-sbeggnen lɣiḍ-nsen? Sbeggnen-t-id avec un message de violence, d'un côté le pouvoir, d'un côté le pouvoir qui réprime, et de l'autre côté, widak-nni i ilaqen akken ad ten-ḥudden, ur ten-ḥudden ara, ur d-llin ara yis-sen. Au contraire, ils ont invité même Zerhouni. Même Zerhouni yusa-d ɣer Bgayet, même Zerhouni yusa-d ɣer Bgayet, anida wwin-t-id, anida yexdem une réunion avec l'APW de Béjaïa, anda les élus de l'APW n Bgayet, de l'opposition, tteddun-d daxel n ṭunubilat n la police, tteddun-d daxel n la police, anda i d-ssawalen zeɛma la jeunesse, i wakken ad uɣalen ɣer yexxamen, ad ḥebsen timesbaninin. D annect-n i yeǧǧan tamsalt, ccɣel ad nini s teqbaylit, tkemmel-as timest-nni dinna, luni-s ikemmel i tmest. Kemmlen-as i tmest. Mi ara k-id-ttwalin, d'un côté, Zerhouni, qui a traité Guermah Massinissa de voyou, i keččini, tu le reçois, tu t'attables yid-s, d ayen i yeǧǧan ilmeẓyen ur sen-d-yeɛǧib ara akk lḥal, ula l'expression-nsen tamezwarut, ils ont procédé à lḥaǧa tamezwarut, ruḥen sserɣen-asen ikabaren, sserɣen-asen ixxamen-nsen i yikabaren. Tagi ad tt-id-iniɣ, wa tt-id-ɛawdeɣ belli le mouvement citoyen di lweqt-nni ulac, ur yexisti wara. U mazal ur d-lulen ara leɛrac di lweqt-nni, ur d-lulen ara leɛrac. Umbeɛd, chaque commune amek i t-organiser. Tama n Tizi Wezzu, tama n Tizi Wezzu, organisé s leɛrac. C'est-à-dire, sɛan ce qu'on appelle l'organisation ancestrale, organisée en daïra et en ɛerc. Bgayet organisé iman-is en comité populaire, organisé iman-is en comité de commune. Tubiret en collectif, Bumerdas d anakit en collectif. Din i bdan ttlalen-d les comités, les collectifs, bdan ttlalen, ttaddamen des revendications, l'expression i d-ffɣen akken ilmeẓyen ar ubrid, nnan-as ilaq ad tt-nkanalizi, ilaq ad s-nexdem une orientation politique, une orientation politique. Lḥemdullah, ilmeẓyen di lweqt-nni ur d-kkiren ad ṭelben lxedma, ur d-kkiren ad ṭelben lojmat, ur d-kkiren ara akkit temsalt n social. Kkren-d ilmeẓyen contre l'injustice, kkren-d ilmeẓyen pour tilelli, kkren-d ilmeẓyen ɣef tugdut, kkren ɣef tutlayt n tmaziɣt, kkren-d i wakken iǧadarmiyen i yenɣan ad xellṣen, u ad ffɣen tamurt n Leqbayel. Ha-t-ah acu i d-kkren ilmeẓyen di lweqt. Tanemmirt, Ɛziz. Aseqsi d-iteddun, llan kra i d-iqqaren dakken ayen yeḍran di 2001 u zzuɣren-t akkin arma 2004, la guerre des clans, d amgaru gar wigad i yellan iwsawen ad ttnaɣen i wakken-nni ad kksen Bouteflika neɣ ad ṣeggren aɛewwiq i Bouteflika i wakken-nni ur yettɛeddi ara di le deuxième mandat di 2004, i wanect-nni i d-sekkren tamurt, ccwal di tmurt n Leqbayel, ur bɣan ara ad iḥbes ccwal alamma iɛedda le deuxième mandat-nni n 2004. Acu d tamuɣli n Ɛaziz Ben Xelaṭ ɣef annect-agi? Tura, après, akken qqaren akken, après 19 ans, 19 ans, wayen i d-yeḍran, ad nettwali d akken d tidet, ad tḥusseḍ belli les événements i d-yeḍran di tmurt n Leqbayel, c'est des événements, ccɣel akken, qui ont été planifiés yakan, Ilaq i wakken ad sɛeddin asenfar-nsen. Asenfar-nsen i wakken ad sɛeddin, ad qqimen, ad pérennisin le système. C'est pas, nniɣ-tt-id, wa tt-id-ɛawdeɣ, nekkini ur lliɣ ara akk seg widak yettamnen belli yella le hasard-agi deg tsertit. Tasertit ulac le hasard, tasertit c'est une planification, tasertit tettili à court terme, tettili à moyen terme, tettili à long. Nutni sɛan un plan yakan. Le plan bdant deg les années 90. Les années 90, asmi i ɣ-d-xelqen l'islamisme politique, d nutni i iɛawnen l'islamisme politique. Deg l'islamisme politique, anwi i tt-ixellṣen mliḥ? Anwi i tt-ixellṣen mliḥ? Ad tafeḍ d tamurt n Leqbayel i tt-ixellṣen s waṭas. Amek i tt-txelleṣ tmurt n Leqbayel? Txelleṣ-itt, nous avons perdu des éminents intellectuels. Mi ara k-iruḥ Ṭaher Ǧawed, mi ara k-iruḥ Saɛid Meqbel, mi ara k-nɣen Nabila Ǧeḥnin, mi ara k-nɣen Busebsi, mi ara k-nɣen Racid Tigziri, mi ara k-nɣen akkit annect-agi-nni, d'un côté, l'islamisme politique teffeɣ fell-as, déjà nɣan-as, kksen-asen, et de l'autre côté, le pouvoir, ça a arrangé le pouvoir di lweqt-nni, et il s'est débarrassé des intellectuels, il s'est débarrassé des lumières di tmurt n Leqbayel, il s'est débarrassé deg-sen. Ça veut dire, ad tafeḍ belli le complot toujours, toujours, c'est un complot dirigé contre la Kabylie. C'est toujours le complot, c'était toujours contre la Kabylie. Nniɣ-d, dans les années 90, rnan 98, c'était l'affaire de Lounès Meɛtub. Et par hasard, Meɛtub yella deg At Dwala, winna deg Ugni n Ɛerrus, dinna deg At Dwala daɣen, c'est la même chose. Ad tafeḍ deg yiwet n taddart i snat, 2 jours neɣ 3 jours, ruḥen-d ar Amizur, ṭṭfen ilemẓiyen-nni deg Amizur. Ayɣer i ten-ṭṭfen deg Amizur? Ḥeqren-ten, ẓran belli akken i yeqqar akken Lwennas, anda yella uqbayli ad t-nesseḥḍer ur qebblen tigi. Ẓran amek i zemren ad tekker Leqbayel mi ara ten-id-awḍeḍ kan ar tin n nnif d winat ur qebblen ara. D annect-nni merra i d-yessawḍen les événements-nni, ḍran-d les événements. U wanda ara teẓreḍ belli yella ufus zdaxel les événements i yeḍran di tmurt n Leqbayel, mi ara d-nwali Isɛad, fkan-d la commission Isɛad, Muḥemmed Isɛad, Mḥend Isɛad, ad irḥem Rebbi, fkan-as zeɛma la commission i wakken ad d-isbeggen d acu i yellan, anwi i yellan deffir n temsalt n tmenɣit n ilemẓiyen di tmurt n Leqbayel. Yewweḍ ur t-ǧǧin ara yakan i wakken ad yaweḍ, i wakken ad d-isuffeɣ ulɣu, ad d-isuffeɣ d acu i yeḍran akkit. Maca yewweḍ ar yiwet n tɣawsa, yeqqar-itt-id, wa yettɛawad-itt-id, Mḥend Isɛad, yenna-yak nniɣ-asen, au moins, i wass ur tefkim ara l'ordre i wakken ad ḥebsen timenɣiwt. Ur tefkim ara l'ordre i wakken a sidi, a sen-nini wigi yenɣan akkagi-nni, ffɣen-awen afus. Ffɣen-awen afus, xedmen ṛṛay-nsen. I, maca, tzemrem ad ten-tḥebsem ur ttkemmilen ara timenɣiwt? Amek timenɣiwt? Teḍra-d le 25, le 26, le 27, le 28, tkemmel deg le mois de mai, tkemmel deg juin, tkemmel deg juillet, tkemmel 2002-nni, tkemmel deg 2003-nni, ami d 2004 mazal neqqel. Ami d 2005, ad d-nini ami d 2005, ami d les élections partielles 2005, mazal ttmettaten ilemẓiyen di tmurt n Leqbayel. Mazal ttmettaten ilemẓiyen di tmurt n Leqbayel. Ça veut dire, c'est, d'ailleurs, deg l'impunité, l'impunité tuɣal c'est une constante, rran-tt c'est une constante nationale, l'impunité. Yiwen ur yettwacraɛ. Le seul icerɛen d win i yenɣan Germaḥ Masinisa d Mesrati Ḥamid, isem-is Mesrati Ḥamid, le gendarme-nni, ḥekmen-as ɛamayen. Ḥekmen-as uniquement 2 ans. Nniɣ-d zwareɣ deg umeslay d akken Mexmuxen d nekkni yakan i yedipozin au niveau du procureur deg Uqbu, du tribunal d'Akbou, nous avons déposé un dossier contre les services de police, la gendarmerie n Awzellagen di lweqt-nni, ar ass-agi sans suite. Ar ass-agi-nni yeqqim le dossier-nni-ines sans suite. Ad truḥeḍ ad tafeḍ merra les 127 martyrs, neɣ les 128 martyrs du printemps noir, yiwen deg les ordonnateurs, yiwen deg les assassins, yiwen deg les commanditaires n'a été jugé. Yiwen deg-sen ur yettwajuji wara. yiwen seg-sen ur d-iɛedda wara ar teɣdemt, neɣ ayen imi neqqar le tribunal. Dagini ara tḥusseḍ d akken widak yellan deffir n temsalt, widak-nni i tt-id-iceɛlen di tmurt n Leqbayel, akken i k-qqaren akken, d yis-sen i nberraz yakan 2001, d yis-sen i nettemberraz ass-agi-nni. C'est-à-dire, c'est le même régime, c'était le même régime. D'ailleurs, c'est un crime d'État. C'est un crime d'État. Wagi, c'est un crime d'État. Mačči d Fransa i d-yusan tenɣa ilemẓiyen-nneɣ, mačči d Kanada i d-usan nɣan-ten, mačči d Legliz i d-ikecmen tenɣa-ten, d Izzayriyen i yenɣan Izzayriyen nniḍen. C'est le régime algérien i yenɣan arraw-ines. Même mi ara truḥeḍ ad twaliḍ, même di tmura nniḍen, mi ara d-ffɣen ilemẓiyen ɣer iberdan ad ttsuɣun, di tmura anda llant les démocraties, bnant ɣef la démocratie, yebna leḥkem-nsen ɣef izerfan n umdan, yebna, ur neqqen ara deg warraw-nsen. Mais le régime algérien yenɣa deg warraw-is. Yenɣa 128 n ilemẓiyen, wigini d ayen yeḍran di tefsut taberkant, mi ɣer uqbel les liquidations politiques, n'en parlons pas. Ur d-nettmeslay ara daɣen akid ɣef les liquidations politiques akk i yeḍran di tmurt-nneɣ, mais les 128 martyrs, d nutni i ten-yenɣan, c'est le régime algérien i ten-yenɣan. La preuve, pour un témoignage, au début, c'était la gendarmerie. C'était la gendarmerie contre la population. C'était la gendarmerie contre les populations. La police, yiwen ur ittruḥu ar les commissariats i wakken ad ineɣ d la police di lweqt-nni. Parce que la police, ccɣel ma kent, beɛden i temsalt, mačči d nutni i yellan à l'origine, il y avait pas une confrontation gar les manifestants d la police. Mais amek i xedmen adabu, amek i yexdem udabu? Ixdem-asen-d des instructions i la police, yenna-yas ilaq ad truḥem, ad tɛassem ɣef les brigades de gendarmerie, ad ternum ar iǧadarmiyen, ad ternum ar iǧadarmiyen, ad tɛassem fell-asen, parce que la jeunesse les ont assiégés, din i d-wwin les renforts de CRS, dinna les commissariats umbeɛd. Asmi d-ufan ilemẓiyen ula d la police ttḥuddun ɣef iǧadarmiyen, zzin-d daɣen akit ula d nutni ɣef la police, zzin-d ɣef la police, ad tuɣal umbeɛd texleḍ la police, iǧadarmiyen, iɛeggalen n le pouvoir, uɣal banen-d akkit widak, les forces répressives contre des manifestants i yellan di lweqt-nni, ur sɛan d acu i sɛan gar ifassen-nsen. Nniɣ-d annect-agi-nni, neslal-d akkit les comités, umbeɛd asmi d-lulen akk les comités, nexdem-d ayen imi neqqar des plateformes de revendication. Les plateformes de revendication-nni, ami d ass n 11 di yunyu, 11 di yunyu, deg Leqṣer, nemlal di Leqṣer, wwint-d akkit, Ɛaziz, waki d aseqsi d-itteddun, axaṭer ǧǧiɣ-k ad thedreḍ exprès, parce que bɣiɣ ad k-sruḥeɣ l'inspiration-nni, parce que ilaq ad nissin mliḥ amek i d-yusa umezruy. Tura bɣiɣ ad ruḥeɣ à la deuxième étape, iseqsiyen-inu neɣ n tedwilt-agi, d wayen i d-yeḍran mbeɛd. Ad ruḥeɣ s aseqsi nniḍen, ad nruḥ à la deuxième étape. Tenniḍ belli Iqbayliyen, ama d wigad n Bgayet, n Tizi, n Tubiret, d Bumerdas, d wiyaḍ, bdan ad ssuddusen iman-nsen sous forme de soit leɛruc, soit comité de village, de commune, soit collectif. Donc, bdan ad ttorganizin, ad ssuddusen iman-nsen, armi d-yewweḍ lweqt-nni n 11 yunyu 2001, anda nekkini lliɣ dinna, xedmeɣ aṭas, amek ad d-tiniḍ, aṭas i d-filmiɣ, ay bɣiɣ deg ussan asma nsa TQ5 lweqt ad t-id-berzeɣ, ḥeḍreɣ akka wanect-nni, u yif ad ɣ-d-teḥkuḍ d acu i yeḍran di 11 yunyu di Leqṣer. Atan ɣur-k uṣawar. Ih, ass n 11 di yunyu di Leqṣer, nemlal-d dinna di Leqṣer i wakken ad nessufeɣ tiɣerɣert n Leqṣer, i wakken ad nessufeɣ une plateforme ara yakkumpagnin l'appel de la marche du 14 juin. Parce que l'appel de la marche du 14 juin yeffeɣ-d partout. Tizi Wezzu tessufeɣ-it-id le 4 juin, Bgayet tessufeɣ-it-id le 7 juin, les wilayat nniḍen ssufɣen-t-id uqbel le 11 juin. De toute façon, le consensus autour de la marche du 14 yeffeɣ-d. Ça veut dire, tamurt n Leqbayel tegzem-itt di ṛṛay belli ass n 14 di yunyu ad truḥ ad tgagi ɣer Lezzayer, Tamaneɣt. Ad nruḥ ar Lezzayer Tamaneɣt. Maca mi ara nruḥ ar Lezzayer Tamaneɣt, ilaq ad nawi yid-neɣ iccer lkaɣeḍ, ilaq ad nawi yid-neɣ une plateforme de revendication. Mačči ad truḥeḍ ar Lezzayer Tamaneɣt i wakken ad tmanifestiḍ, ad d-tuɣaleḍ. Nsuffeɣ-d, nruḥ ar Leqṣer, nejmeɛ di Leqṣer, anida le 11 juin, moi j'étais, nekkini lliɣ parmi widak qui ont rédigé la plateforme n Leqṣer. D aɛeggal n la wilaya n Bgayet. Nekkni deg Bgayet ṣaḥ-aneɣ-d rebɛa, la Xuder Ben Warat, ila Mass Ɛli Ɣerbi, isem-is, Ixlef Muḥemmed, Kaza, nekkini. Nella deg rebɛa yid-neɣ, nreprésenti la wilaya n Bgayet, anida nexdem la plateforme n Leqṣer. La plateforme n Leqṣer, nniɣ-tt-id, u draɛid les wilayat i iḥeḍren, anida c'est une synthèse des plateformes. Chaque la wilaya tewwi-d sa plateforme. Yal la wilaya tewwi-d la plateforme-ines, anida nsuffeɣ-d 15 n yisuturen seg-s. 15 n yisuturen seg-s. Ɛaziz, les wilayas, donc, tenna-d Bgayet, Tizi Uzzu, Tubiret, Bumerdas, Alger. Lburǧ. Lburǧ daɣen, ok. Lburǧ, d collectif des étudiants d'Alger daɣen. D'accord. Alger, llan Alger, llan les étudiants daɣen Alger. Ok. C'est-à-dire, nemlal dinna, de la maison de la culture Mouloud Ferɛoun. La réunion a été présidée par Ali Gharbi du moment, tu sais, qui est directeur. Elle a été présidée par Ali Gharbi. Nsuffeɣ-d 15 n yisuturen. 15 n yisuturen-agi-nni, deg 15 n yisuturen-agi-nni, ad tafeḍ belli d isuturen akkit politique. I 15 ad ten-tafeḍ d lpolitik, ulac deg-sen kra n yisuturen. Xaṭer llan kra ɛerḍen-aɣ-d kra n akka tagi social-agi akk. Surtout les mouvements de gauche et d'extrême gauche. Ɛerḍen-aɣ-d kra n akka-agi-nni, quelques revendications sociales. Ɣef les logements, ɣef yexxamen, ɣef wayen, yenna-yasen xaṭi, yenna-yasen, nekkni ur nettnaɣ ara ɣef le social, nettnaɣ sur un truc politique. Ilaq ad ḥṣun yimdanen akk tineqqiḍin i d-yeffɣen di Leqṣer, d tineqqiḍin n merra isuturen ilemẓiyen deg ubrid. D ayen akkit i l'expression de la jeunesse deg la rue. D acu i yellan? Nekk ad k-d-adreɣ kra n tneqqiḍin, ad k-t-id-adreɣ, parce que d tigi i nettwali, c'est des points phares. Nenna-d tamezwarut, non à l'injustice, non à la ḥugra, non à l'arbitraire. Tagini. Nenna-d pour le départ des brigades de gendarmerie de la Kabylie. Ur d-nenni wara kan les brigades de gendarmerie anda nɣan. Nenna-d le départ des brigades de gendarmerie deg tmurt n Leqbayel. Ilaq ad ffɣen iǧadarmiyen-agi di tmurt n Leqbayel. Nenna-d le statut de martyr. Ilemẓiyen-nneɣ ilaq ad sɛun le statut de martyr. Nenna-d daɣen akit tamaziɣt langue nationale et officielle. Yella daɣen akit dinna le jugement des assassins, des ordonnateurs et des commanditaires. Ur nettjuji wara kan les assassins, ad nini, ad nernu les commanditaires, ad nernu daɣen atik les ordonnateurs. Nenna-d daɣen akit deg le point numéro 11, la plateforme n Leqṣer, yeqqar-d mettre sous l'autorité des instances élues toutes les instances exécutives. Ça veut dire, d tinna i d-neqqar akken ass-agi-nni, neqqar-itt-id, nettɛawad-itt-id, pour un état civil et non pour un état militaire. Mi ara truḥeḍ ad tvotiḍ ɣef medden d widak-nni d les représentants-inek, mačči d les instances exécutives, ce qui se passe actuellement, anida lwali yuɣal d netta i yettjirin, chef daïra d netta, ad tuɣal un député ad tceggɛeḍ ur tesɛiḍ i wacu-t. D annect-nni, nenna daɣen akit une revendication nniḍen, 50% du SMIC, c'est une allocation de chômage i la jeunesse. I wakken ad sen-d-nadin ixeddim, asmi ara ttxelliṣen fell-asen, ad sen-d-nadin ixeddim. Annect-agi-nni, c'est une synthèse de la plateforme n Leqṣer. Ad tafeḍ isuturen n la plateforme n Leqṣer, yakan, c'est d isuturen isertanen, akken qqaren akken, c'est-à-dire politique. C'est du politique. D'ailleurs, le mouvement citoyen n Leɛrac, tellement yebɣa ad yesdukkel tamurt n Leqbayel. Yebɣa ad yesdukkel tamurt n Leqbayel, nefka-yasen-d même i yikabaren i ɣ-accompagnin di lweqt-nni, ama le FFS, ama le FFS, le Front des Forces Socialistes, ama d le RCD. ils nous ont accompagnés, ma l'MDS, neɣ le PST, les partis politiques de la mouvance démocratique i ɣ-accompagné. Deg la réunion d'El Kseur, llant deux revendications, elles ont été évacuées. I wacu? I wakken ad yili le consensus, parce que bdan ttnaɣen iɛeggalen, iɛeggalen de beaucoup plus de tendance des deux partis-agi. Iɛeggalen de la tendance RCD ɛerḍen ad imposin l'abrogation du code de la famille, ɛerḍen ad imposin l'abrogation du code de la famille. Iɛeggalen i yellan daɣen di tama n FFS ɛerḍen ad imposin la vérité sur l'assassinat de Lwennas Meɛṭub. Atenti les deux points, atenti les deux points-agi-nni, wagi ad tt-id-iniɣ i l'histoire, parce que ḥeḍreɣ zdaxel, anida llant les wilayat bɣant ad kkrent, natak, ur nqebbel ara ccɣel-agi-nni, nous avons fini quand même, nna-yas, tella la fondation Meɛṭub Lwennas qui va défendre la mémoire de Lwennas. Tella la fondation et l'abrogation du code de la famille, c'est une revendication d'un parti politique. Llan dagi imdanen, isem-is iɛeggalen, ama n Lburǧ, ama n Sṭif, ur nebɣi ara tamsalt-agi-nni. Nna-yasen, on doit l'évacuer des débats. Nemsefham, les avons évacués des débats, i wakken ad tili la plateforme, i wakken le 14 ad nali ar Lezzayer tamaneɣt. D'ailleurs, d ayen i yeḍran. Nfuk la plateforme, asmi nfuk tira n la plateforme n Leqṣer, nexdem-as-d l'appel-nni de la marche du 14 juin à Alger. Din i d-nrédiji l'appel du 14 juin, ara nruḥ yes ar Lezzayer tamaneɣt. A Zahir, a Zahir, pour l'histoire, i umezruy, a wi yufan ad d-tiniḍ melmi i tekfam s tira n tiɣerɣert n Leqṣer. Est-ce que ass-nni le 11 juin, 11 yunyu, neɣ mbeɛd? Melmi tettwaru la plateforme? Tettwaru le 11 juin. Donc le jour-nni anda kni yella la réunion n Leqṣer. Ok. Nfuk la réunion, ad tili leǧwihat n 9 deg yiḍ, 9 deg yiḍ akkenni i tfuk la réunion. D'ailleurs, ass-nni llant deux réunions dinna. Tella la réunion de l'interwilaya iwsawen, deg la salle iwsawen, tella la réunion de l'intercommunale n Bgayet ukessar. Cfiɣ mliḥ, mliḥ, ɣef kullec, ad truḥuɣ gar iwsawen d ukessar, nniɣ-awen-d, wigad i k-id-yettwalin akka, TQ5, asma ad yettunefk lweqt, axaṭer d axeddim aṭas, waḥed 200 cassettes akken zik, Ay tḥeḍreḍ a si, teẓriḍ imaren gar iwsawen d ukessar i nella. Ẓriɣ, ẓriɣ, acu kan bɣiɣ kan ad seqsaɣ exprès, bac akken ad fehmen wigad i k-id-yettwalin. D acu kan nniɣ-d, a Zahir, asma yettunefk lweqt, asma nsu les moyens d imeqqranen, on va digitaliser yakk les cassettes-nni VHS-nni, ama timecṭaḥ-nni, SD, ama, bac ad t-id-nexdem, c'est des, pour l'histoire. Aseqsi d iseddun, a wi yufan ad tefkeḍ ismawen, tenniḍ-d rebɛa ismawen n Bgayet, a wi yufan ad tefkeḍ ismawen n les wilayas nniḍen, d anwa-ten akka pour l'histoire? Pour l'histoire, llan wid ismawen ɣef widak i cfiɣ, llan ɣef widak ur ssineɣ ara di lweqt-nni. Ila Rabeḥ Busta, il a représenté Bumerdas, netta d Nurdin Mẓala. Ila Samir Larabi, le collectif des étudiants d'Alger. Oui. Samir Larabi. Larabi. Tizi Uzzu, ila la CNEP n Tizi Uzzu, c'est un directeur de banque. Ouais. Je me souviens de Hassan. Hassan de Tizi Ville. Ila winna Ayt Mɛemmer, Ayt Mɛemmer Yidir. Ayt Mɛemmer, Yidir. Yidir, Yidir. Wigini, je me souviens, widak yellan n Tizi. Ila Lburǧ, ila Ɛezdin Butiba. Enfin, cfiɣ-d akkit ɣef wigini i yellan di lweqt-nni. D wigini i yellan di lweqt-nni. Ila Belɛid Abrika, Belɛid Abrika, sinon. Belɛid Abrika. Ha? Ulac, ur yeḥḍir ara. Ok. Wagini i umezruy ur yeḥḍir ara. La délégation de Tizi, ils étaient à quatre, cfiɣ ɣef tlata, neɣ ila wagini Buzgan, ila Ḥasan, Tizi Ville, Illa Yidir, illa yiwen yid-s, c'est un parent de martyr yid-sen. Ulac Abrika, il n'existait pas. Imir, wallah, ma, yiwen am nekkini, imir, ur t-walaɣ ara, ur t-walaɣ ara di lweqt-nni, imir. Mais deg la marche le 14, ẓriɣ-t, nemlal deg la marche. La marche le 14, nemlal Lezzayer tamaneɣt, nemlal. Mi dinna, deg l'interwilaya, ulac-it. Ulac, d-yusi wara d la délégation de Tizi. D-yusi wara. D'accord. Kemmel, kemmel awal. Atni widak yellan. Truḥem ar Lezzayer tamaneɣt, le 14, acu i yeḍran mbeɛd? Nruḥ, nemsefham, ad nruḥ ar Lezzayer tamaneɣt le 14. Le 14, d acu i d-nenna? Nenna-d belli que les étudiants d'Alger, d nutni ara ixedmen la vigilance dinna deg Lezzayer tamaneɣt. La mission de la vigilance de l'organisation, nconfie-tt i les étudiants d'Alger. Nefka-yasen-tt i les étudiants d'Alger, nnan-ak d nekkni ara tt-ixedmen, nekkni i yellan deg wannar, d nekkni ara tt-ixedmen. Yakan asmi nfuk akken la réunion dinna di Leqṣer, tdimari yiwet l'équipe truḥ f uḍar ɣer Lezzayer. Wigi d arbaɛ n Wad Amiẓur. Les marcheurs n Amizur. Les marcheurs n Amizur ruḥen f uḍar, ɛeddan s Iɛekkuren, glan s Tizi Wezzu, ami wwḍen ɣer Lezzayer. Nekkni, on s'est organisé. Chaque délégation, chaque wilaya, ad truḥ s des carrés, les transports, nhegga kullec. Llan widak i d-yefkan adrim, les transporteurs, wala widak ixellṣen timacinin, win yesɛan akk un moyen de transport, yefka-t-id di lweqt-nni. Chaque bus, s yismawen n widak ara iruḥen, d les responsables-nsen zdaxel le bus-nni. Maca, asmi newweḍ, d acu i d-nenna, i wakken pour éviter akkit lehdur s waṭas, nenna-d la plateforme n Leqṣer, d sin neɣ sin ara tt-yefken i uselway n tegduda, aqcic d teqcict. Deux jeunes ara tt-yefken i uselway n tegduda, d ilemẓiyen, i wakken nekkni ur nettmeslay ara akkit yid-s akk. I wakken ur nettmeslay ara akkit yid-s, nenna-d dakken ad ruḥen sin ilemẓiyen d imecṭaḥ, d igerdan, ad s-fken la plateforme-agi-nni, Leqṣer, u ad d-nuɣal. Hata amek i nemsefham di lweqt-nni. Hata amek i nemsefham di lweqt-nni. Asmi newweḍ ɣer Lezzayer tamaneɣt, le jeudi 14 juin, le jeudi 14 juin, asmi newweḍ ɣer Lezzayer tamaneɣt, nufa Lezzayer tamaneɣt teččur d imdanen. Teččur d imdanen. Llan wid i iruḥen la veille, llan widak i yellan dinna yakan deg Lezzayer deg wacḥal n wussan zwaren ar Lezzayer tamaneɣt. Ça veut dire, asmi newweḍ le Pin Maritime, ad ndimari la marche le Pin Maritime, ama d la présidence, nufa yakan teɛmer Lezzayer, teɛmer, teɛmer Lezzayer d lɣaci. Ur zmireɣ ara akk ad k-d-weṣfeɣ la journée-nni n wass-nni. Plus de 3 millions de citoyennes et de citoyens i yellan di Lezzayer tamaneɣt. Ur d-telli wara tikli, ur tezmir ara ad d-tili tikli, ɛla xaṭer ur tezmireḍ ara akk ad d-telḥuḍ akk. Ur zmireḍ, widak i d-ileḥqen d ineggura, wwḍen-d d ineggura, ur ufin ara akk ad lḥun. Ur ufin ara akk ad lḥun. Ayɣer ur ufin ara ad lḥun? Acku ulac, teḥbes deg le Pin Maritime, ama d le 1er mai, sur 7 kilomètres neɣ plus, teččur. Les étudiants-nni, imi nefka akken ad xedmen la vigilance, ils étaient débordés, ur zemren ara. U diɣen la difficulté i nesɛa di lweqt-nni mliḥ, la plus grande difficulté, d akken nessewjed-itt-id, l'appel. D kra n wussan kan, iɛeggalen aṭas gar-asen ur myussanit ara, ad newweḍ ar Lezzayer, nufa-d iman-nneɣ devant une situation tameqqrant. D ayen i yeǧǧan le pouvoir ihegga-d un climat de violence, ihegga-yaɣ-d un climat de violence, issewjed-d le pouvoir amek i yebɣa ad yerreẓ tikli-nni. Amek issewjed-as-d akkit, il voulait discréditer cette grande marche. C'était une marche historique. Lukan ass-agi, di lweqt-agi, tella les moyens de technologie-agi yellan ass-agi, avec le Twitter, avec le Facebook, avec l'internet, avec akkit Ayen i nettwali akkagini akk, i nesseqdac ass-agini d allalen, où il y avait pas le monopole de l'État sur l'information, ilaq adabu-nni yeɣli ass-nni. Ilaq adabu yeɣli ass-nni. Parce que nutni, ils ont profité n wacu? Ils ont profité que le discours-nneɣ ur yetteffeɣ ara i tmurt n Leqbayel, ad yeqqim kan d winna. Ils ont profité l'opinion nationale et internationale. Ils ont essayé de discréditer le mouvement auprès de l'opinion nationale et internationale. D ayen akka d acu i d-yewwin le climat de violence-nni ass-nni. Swejden, suffɣen-d akkit les voyous, les bandits, suffɣen-d akkit les truands-nsen di Lezzayer tamaneɣt, i wakken ad wten ilemẓiyen, i wakken ad sbeggnen belli Leqbayel d tidet ur d-usin ara ad fken la plateforme-nsen, ad sersen la plateforme-nsen, maca usan-d i wakken ad rẓen. D'ailleurs, wagini umezruy, ilaq daɣen akid kunwi, Mass Ɛli Ɣerbi, xaṭer nous l'avons interpellé dans un conclave après la marche du 14, amek Zerhuni i d-yewwi uṭṭun-inek n tilifun, yessawel-ak-d. Parce que Ɛli Ɣerbi, sawlen-as-d i Ɛli Ɣerbi, d'ailleurs Ɛli Ɣerbi yeqqar-itt-id, yeqqar nekk ur fhimeɣ ara anwi i sen-yefkan uṭṭun-inu, yessawel-as-d Zerhuni, le sinistre Zerhuni, l'itinéraire i la marche. Ad tbeddlem l'itinéraire la marche, ad ken-neǧǧ ad telḥum. Ça veut dire, ma tbeddlem-as l'itinéraire, ilaq ad nbeddel l'itinéraire, au lieu ad nruḥ ar Lmuradiya, ad nruḥ ar Saḥat Cuhada. C'est-à-dire, nenna-yas d acu ara naf deg Saḥat Cuhada. I win iwaran sers la plateforme deg Saḥat Cuhada. C'est-à-dire, mi d-nenna nekkni ad nruḥ ar Lmuradiya, c'est pour interpeller le chef d'État. Ur nettruḥu ara ar Saḥat Cuhada i wakken ad nḥewwes kan. C'est-à-dire, Ɛli Ɣerbi, d acu i sen-yenna? Yenna-yas, nekkini d aɛeggal. Ur sɛiɣ ara azref, ur zmireɣ ara, ur ttkumandiɣ ara. C'est la population, c'est l'interwilaya qui a décidé belli que la marche ad truḥ vers la présidence, ad truḥ vers la présidence. Hada, d wigi d les dires-ines, asmi t-ninterpellé nekkni, nenna-yas amek i d-yewwi tilifun-inek ur ɛlimeɣ ara, d acu i s-terriḍ deg lhedra, d tagi i d-yenna, yenna-k nniɣ-as nekkini ur lliɣ d aqerru n le mouvement, c'est le mouvement qui décide, c'est un mouvement n ubrid, on a dit, l'interwilaya a décidé ad nruḥ vers Lmuradiya, ad nruḥ vers Lmuradiya. Nekkini lliɣ dinna akk. A Zahir, uqbel ad tkemmleḍ, uqbel ad tkemmleḍ ameslay-ik, ad greɣ taɣri i Ɛli Ɣerbi, i wakken ad d-ikontakti TQ5, nebɣa ad s-nexdem tasegwilt, acku ur yufi ara les coordonnées-ines. Neẓra akka tura yekcem yiwen ukabar la FLN, atan d lmir n Leqṣer, a wi yufan, ama d netta ma iwala-aneɣ-d, ad aɣ-d-ikontakti, ad s-nexdem tadwilt, ad d-yessefhem akk lecɣal am igad-agi, neɣ wigad i t-yessnen ad as-inin. Atan ikemmel awal-ik, a Zahir. Donc, f wayen yeɛnan les coordonnées-ines d winat, je ferai le maximum, ad ten-id-awiɣ, tfehmeḍ? Tanemmirt a Zahir. D amdan yessnen, d amdan qui est disponible, mačči d amdan, d amdan ara wen-d-ihedṛen, isem-is, c'est-à-dire avec fierté, tfehmeḍ? Tanemmirt. Ça va lui faire un honneur. Xaṭer annect-agi-nni, qedceɣ yid-s, ẓriɣ d akken d amdan ur yesɛi d acu ara yeffer. Ur yesɛi d acu ara yeffer akk. Nniɣ-d, ha-t-a amek i d-teḍra. Tura, nniɣ-d, est-ce que ad d-ternuḍ ḥaǧa ɣef wayen yeḍran di 11 d 14 yunyu, neɣ ala? Xaṭer yella uḥric wis tlata, d acu i d-yusan si 14 yunyu d asawen, c'est-à-dire les dialoguistes, les non-dialoguistes, dialogue akked Uyeḥya, acu i d-yeḍran yakk? A wi yufan, ma yella ur tekfiḍ ara tanqiḍt-agi n 11 n 14 n yunyu, ad nehder ɣef annect-agi, amek akka i tewwḍem liḥala ɣer 2004, tuɣalem, terra-ken tmara, neɣ yerra tamara leɛruc ad ruḥen ad négocien avec le pouvoir. Yeɛni tebḍam di sin, d iḥricen, llan wigad ur nebɣi ara, llan wigad yebɣan. Acu ad d-tiniḍ ɣef annect-agi, a gma Zahir? Ayen yeɛnan sin akkin, nniɣ-ak-d, mi d-newweḍ le 14 juin, yeḍra-d wayen i d-yeḍran, nuɣal-d dinna si la marche du 14 juin, umbeɛd nexdem la marche des délégués le 5 juillet ar lɛaṣima. Fina rran-aɣ-d daɣen akk, ur ǧǧin ara nɛeddi deg Nasiriya, ur ǧǧin ara nɛeddi deg Mayu, ur ǧǧin ara nɛeddi ar Lezzayer tamaneɣt, widak i iɛeddan, i yellan deg Lezzayer tamaneɣt, wten-ten. Nufa-d belli d adabu ur nebɣi ara akk la plateforme-agi. Din i d-nenna belli cette plateforme, elle est scellée et non négociable. On a décidé belli dorénavant, la plateforme d'El Kseur, du moment que le président ur yebɣi ara ad tt-iṭṭef gar ifassen-is, elle est scellée et non négociable, ur nhedder ara fell-as. Nruḥ ar Larebɛa n At Iraten, nous l'avons explicité deg Larebɛa n At Iraten, nessefhem-d isuturen i yellan deg-s, accompagné d'un document explicatif, d'un document explicatif. Nexdem un code d'honneur, un code d'éthique, anida nenna-d la plateforme Leqṣer, elle est scellée et non négociable, belli la plateforme, nous n'allons pas participer à aucune élection électorale jusqu'à la satisfaction pleine et entière de la plateforme Leqṣer. Wagini merra, ikabaren-nni i ɣ-yakumpanyin akken di lawan-nni, qeblen-t. Annect-agini merra, widak-nni i ɣ-yakumpanyin di lweqt-nni, qeblen le code d'éthique-agi, qeblen le code d'honneur. Nsemma-yas un code d'honneur. Finalement, les élections timezwura ḍrant-d le 30 mai 2002. Les élections législatives. Tamurt n Leqbayel teffeɣ-d avec zéro voix. Xedmen-aɣ-d ayagi une voix, deux voix, à partir de Louisa Ḥennun, fkan-as-d une voix, ruḥen participer à l'APN, d l'RND d l'FLN banen. Anida tamurt n Leqbayel bɣan ad s-xedmen iɛeggalen di l'APN avec une voix. Ad awin une voix, rran-ten c'est des députés, rran-ten c'est des députés, anwi yellan d aqerruy-nsen di lweqt-nni d Karim Yunes. D Karim Yunes i yellan netta i d président de l'Assemblée à l'APN. D'accord. Nenna-d, voilà. Fin akin, le 10 octobre, par contre, un des partis i accompagnait le mouvement citoyen a rompu le pacte. C'était le Front des forces socialistes. Ruḥen participer aux élections du 10 octobre 2002. Communal, communal. D acu i yellan? Communal. La qqaren ur ttaǧǧaw ara tiɣiwanin deg ifassen n udabu amesbaṭli. Wa d tagi i d-ufan, tagi i d-ufan am akken, tagi i d-ufan d l'astuce i wakken ad participer aux élections. Yakan les élections i participer akken la FFS ɣlin ilmeẓyen, mmuten ilmeẓyen à cause des élections. À cause des élections, mmuten yakan ilmeẓyen. Mmuten ilmeẓyen, mmuten deg les élections. Nufa-d iman-nneɣ, la violence-nni contre le pouvoir tuɣal-d même c'est une violence fratricide. C'est une violence fratricide. Le pouvoir yessaweḍ anida yewwi-d aɛeggal-agi la FFS ad yekki deg les élections, yewwi-d akabar-agi la FFS ad yekki deg les élections, ixleq-aɣ-d ayen imi neqqar, ixleq-aɣ-d taɛdawit zdaxel n uxxam. Ixleq-aɣ-d taɛdawit zdaxel n uxxam. Nuɣal la nferru ilemẓiyen, uɣalen ffɣen-d mgal akabar, tuɣal tlul taɛdawit. Kecmen les APC, anida ṭṭfen les APC s zéro, avec une voix, deux voix, llant tiɣiwanin ulac akk les voix des secrétaires généraux i yellan f iqerray-nsent. D'ailleurs, anida ad tfiqeḍ, anida teẓreḍ belli d adabu i ten-isxedmen. D adabu i ten-isxedmen. 2002, participer à les élections, c'est des indus élus. 2005, c'est le même pouvoir, iḥbes-iten, ixdem les élections partielles. Iḥbes les indus élus, yexdem les élections partielles. Iɛawed les élections partielles, ça veut dire isqedc-iten, i wacu i ten-isqedc, isqedc-iten i wakken ad rẓen amussu-nni n leɛrac, i wakken ad rẓen amussu-nni n leɛrac. Adabu, amek i yexdem di lweqt-nni 2002-nni, yebda yettaṭṭaf iɛeggalen ɣer leḥbas. Il voulait décimer le mouvement citoyen. Il voulait décimer le mouvement citoyen. Yettaṭṭaf iɛeggalen ɣer leḥbas. Nekni nruḥ ad nerwel à la clandestinité. Ṭṭfen-aɣ, xedmen-aɣ sous contrôle judiciaire. Umbeɛd, ggumaɣ ad uɣaleɣ à le contrôle judiciaire, rewleɣ-asen. Nuɣal deg la clandestinité. Widak i yettwaṭṭfen lḥebs ttwaṭṭfen, widak yellan deg la clandestinité, llan deg la clandestinité. Je rends un grand hommage i la population de la Kabylie, notamment des villages di tmurt n Leqbayel, anda nettorganizi des conclaves, les services de sécurité ur zemren ara ad d-kecmen. Akk ad d-tafeḍ asmi ara nruḥ ad norganizi un conclave deg laḥed n tudrin, ad d-tafeḍ ttɛassan fell-aneɣ, ad s-tiniḍ zzman-nni lgirra contre Fransa, ils se mobilisent akk, akk. Ils se mobilisent anida les services de sécurité ur ssawaḍen ara akk ad d-kecmen. Ad ɛelmen akka yella lconclave deg umḍiq flani, maca ur ssawaḍen ara ad d-kecmen. Le pouvoir ihegga-d taxazabit, ad ɣ-yawi ɣer le dialogue, yewwi tarbaɛt tamezwarut n Ɛliluc, ça n'a pas marché. Ihegga-d iɛeggalen-ines n Ɛliluc, ijmeɛ-iten-id Benflis. Tamsalt ur telḥi wara, maca ami 2003, asmi i d-ffɣen di lḥebs, asmi d-ffɣen di lḥebs, ama deg Bgayet, ama deg Tubiret, ama deg Tizi Wezzu, bdan widak yellan yakan di lḥebs, asmi d-ffɣen deg lḥebs, bdan ttaken-d akkagini tamuɣli belli bɣan ad ruḥen ɣer ṭṭabla n lemcawrat. La d ak-qqaren akken ur ten-nugad ara, akken ur ten-nugad ara deg wannar, ur ten-nettagad ara deg ṭṭabla, ur ten-nettagad ara, ur ten-nettagad ara deg ṭṭabla. Nekkni nenna-d belli ilaq ara nruḥ ad nemmeslay d udabu-yagi-nni. Mačči d le dialogue, le dialogue c'est une option universelle. Le dialogue, c'est une option universelle. Tous les problèmes i yellan akk deg ddunit, yettili-d fell-asen le dialogue. Même la presse interposée, c'est un dialogue. Keččini ad d-tmeslayeḍ, nekk ad k-d-rreɣ, c'est une forme de dialogue. Mais ma keččini ad tawḍeḍ ad teqqimeḍ deg lemcawrat d widak yellan d ssebba ayen yeḍran di tmurt n Leqbayel, anida ur d-fkin ara même des gages, agagi des gages d akken bɣan ad frun tamsalt, nniɣ-asen ccɣel-agi ur d-iḍerru wara. Nekkni ur nqebbel ara ad nemcawar yid-sen, ɛla xaṭer la plateforme n Leqṣer, elle est scellée et non négociable. Elle est scellée et non négociable, yerna ur nqebbel ara ad tt-ncarkuti. Ur nqebbel ara nruḥ ad tt-ncarkuti la plateforme n Leqṣer, ur nettnégocier wara akk les points yellan zdaxel-ines. Ur nettruḥu wara nemmeslay. Nnan-ak llan les préalables parce que ndécidi ur nettxelliṣ ara les factures n l'électricité, nesɛa daɣen akked les commerçants, ceggɛen-as-d les impôts, nesɛa daɣen atik des détenus mazal-iten deg leḥbas, des poursuites judiciaires. Nnan-ak ad nruḥ ad nekkes tigi-nni, les préalables-agi-nni. Ad nẓer le pouvoir, s'il va répondre aux préalables, ça veut dire il va donner une gage, c'est-à-dire de sa bonne volonté, belli qu'il va régler les problèmes. Nekkni, dès le début, nous étions contre le dialogue, contre les négociations avec le pouvoir. Dès le début, parce que nous avons respecté la plateforme Leqṣer jusqu'au bout. Ayen i d-yeffɣen zdaxel la plateforme Leqṣer, ayen i le mandat i ɣ-d-tefka la population, respecté-t à la lettre. Nenna-d ur nettekki wara deg les élections, ur d-ngir ara iman-nneɣ ɣer les élections. Nenna-d ur nettdialogi wara d le pouvoir, ur nettdialogi wara d le pouvoir. La plateforme n Leqṣer ur tt-nettmasi wara, ur tt-nmussa wara, maca kkren-d kra iɛeggalen, xedmen un forcing, ils ont fait un forcing i wakken ad ruḥen ɣer lemcawrat d udabu, ayagi amesbaṭli. Nruḥ, bac kan ad sen-d-nesbeggen la volonté-nneɣ, nruḥ ɣer le conclave i d-yeḍran deg Amizur. Nruḥ ɣer Amizur, nejmeɛ deg Wad Amizur, dinna nufa-d i d-yennunfan d iɛeggalen di tmurt n Leqbayel ass-nni. Asmi d-leḥqent-d ad ilint, yewweḍ-d zeɛma sseḥlulin-d le dialogue-agi, usan-aɣ-d un peu partout. Aziɣen akka i bɣan akk ad ruḥen, aṭas i yebɣan ad iruḥen ɣer dialogue, gar win i d-ibanen d winna ur d-nban ara, gar win i d-ibanen d win ur d-nban. Newweḍ ɣer din Amizur, d acu i sen-nenna Amizur? Nenna-yasen nekkni, tout ce qui est préalable-agi-nni, ruḥ ad thedrem, ur tewqiɛ ara, préalable, ruḥ meslayet, kkset-asen les factures d'électricité, kkset-d les poursuites judiciaires, kkset-d les impôts-agi, mais la plateforme n Leqṣer, d awezɣi ad tmeslayem fell-as. La plateforme n Leqṣer, d awezɣi ad imeslay yiwen fell-as. Ruḥen, ceggɛen une délégation de 11 personnes, zeɛma c'est des éclaireurs, f les préalables. Asmi i d-uɣalen, wwin-d d acu i msefhamen d yid-sen, nruḥ-d ar ukonklav, nruḥ-d ar ukonklav, ur nettwaqneɛ ara. Le conclave ur nettwaqneɛ ara. Ayɣer ur nettwaqneɛ ara? Nufa-d les poursuites judiciaires-nni mazal-itent. C'est à la tête du client. Ass-agi ad k-d-fkeɣ belli les poursuites judiciaires, les poursuites judiciaires, ar ass-agi mazal-itent. Il y a le jeune Ɛekkuc Arezqi, dagi deg Uqbu, c'est un pharmacien, i d-yefkan ddwa di lweqt-nni, la pharmacie-ines, asmi mmuten ilemẓiyen-nni deg Uqbu le 18 juin et le 19 juin, din deg Umalu, ruḥen, yefka-d ddwa deg la pharmacie, ass-agi-nni, tabaɛ-it ddula s ɛamayen, ḥekmen-as ɛamayen, rnan-as 180 millions d'amende. Alors que ddwa-nni, elle a été réceptionnée deg l'hôpital, ncehhed fell-as belli yefka-tt-id i les manifestants, les manifestants i tt-id-yewwin, ur s-kkisen ara la poursuite judiciaire, ar ass-agi teqqim. Ça veut dire, rien n'a été réglé. Réellement, rien n'a été réglé. Asmi nruḥ ar lkonklav, nenna-yasen zdaxel lkonklav belli nekkni, nous n'allons pas dialoguer avec le pouvoir-agi-nni. La preuve, widak i yenɣan, les assassins, winat, ils jouissent tous de l'impunité. Ils jouissent tous de l'impunité. Mazal-iten, mazal-iten, yiwen seg-sen ur yettwacaṛeɛ ara. Xedmen un forcing, ad k-d-iniɣ, tt-id-iniɣ i umezruy. Xaṭer aṭas n widak i yeqqaren fkan-aɣ lmunda i wakken ad nruḥ ad nmeslay ɣef tmurt n Leqbayel. Yiwen ur d asen-yefki lmunda. Yiwen ur d asen-yefki lmunda. Amek i tewwiḍ akka lmunda-agi, ad truḥeḍ ad tmeslayeḍ, ad truḥeḍ ar dialogue ad tmeslayeḍ? Amek? Aqbu, nesɛa les blessés, nesɛa xemsa, setta i d-yemmuten dagi deg Uqbu. Llant des communes, akk tamurt n Leqbayel akk mmuten, ulac taɣiwant di tmurt n Leqbayel anda ur mmuten ara ilemẓiyen. Ula deg Ginza, deg Sṭif mmuten ilemẓiyen. Amek ad truḥeḍ ad tmeslayeḍ? Amek ad tmeslayeḍ? Ad truḥeḍ ad tmeslayeḍ, ad tafeḍ, ad truḥeḍ ad tmeslayeḍ, ad tawiḍ kra les communes, ad teǧǧeḍ les communes nniḍen. Nenna-yasen, ilaq ad naf, ilaq la sagesse. Ilaq ad tili la sagesse, ilaq ara nebṭu. Xaṭer ma nebḍa, ad aɣ-afen abrid. I d-nenna nekni, nenna-d dakken ur nezmir ara ad nruḥ ad nmeslay d udabu anida les populations yakan, ils sont divisés. Alors, vaut mieux ad nseḥbiber ɣef umussu, wala ad nruḥ ad s-nefk i udabu tagnit ad yerẓ amussu. Xaṭer ma yella yessaweḍ ad ɣ-yebḍu, yessaweḍ ad aɣ-yebḍu, ad yebḍu amussu, ad yaweḍ ɣer yiswi-ines, ad yaweḍ ɣer lebɣi-ines. Yakan d acu i d-nufa? Nufa-d dagini tura, ad tafeḍ dakken, am i d-nniɣ di tazwara, widak i accompagné les partis politiques qui avaient accompagné le mouvement, finalement, ils l'ont accompagné pour l'abattre. Akken i rẓan akken le MCB, i ɛerḍen ad rẓen leɛrac en 2004. Le FFS, il a participé aux élections le 10 octobre. Le RCD, il a participé aux élections présidentielles de 2004. Avril 2004. Ça veut dire, taggara tḥusseḍ belli finalement, le mouvement citoyen ne dérangeait pas que le pouvoir, il dérangeait même les forces i yellan di tmurt Leqbayel di lweqt-nni. Annect-agi-nni merra, nekkni neggumma ad nruḥ ad ndyalogi d udabu, nenna-yas nekkni ur nettdyalogi ara d udabu, d asexnunes kan ara ken-yessexnunes udabu-yagi-nni, ur tesɛiḍ ara akk adabu-yagi d acu i yezmer ad aɣ-d-yefk. Ayen i yezmer ad t-id-yefk, yefka-t-id. Au contraire, adabu, il veut en finir avec le mouvement citoyen, i wakken ad yessexdem la feuille de route-ines, ad yessexdem asenfar-ines. Nniɣ-ak-d, ruḥen, tous les journaux di lweqt-nni, tous les journaux ɣelqen-ten fell-aneɣ nekkni non-dialoguistes, ɣelqen-aɣ akk tiwwura. Yuɣal ala l'option du dialogue i d-itteffɣen. Ala l'option du dialogue i iqeddcen, ala l'option du dialogue i ileḥḥun. Ruḥen, tura atan d amezruy. Aql-aɣ tura deg umezruy. Llan wid, ils vont, d azref-nsen ad dafɛen ɣef wayen i d-wwin, neɣ ɣef wayen ur d-wwin ara, d azref-nsen. Nekkini ur dialogiɣ ara. Taɣiwant n Uqbu, yiwen ur iruḥ di tɣiwant n Uqbu. Akken llant waṭas n tɣiwanin, mačči kan d Aqbu, aṭas n tɣiwanin di tmurt n Leqbayel, ur nruḥ ara le dialogue. Même llant di tɣiwanin ad d-tafeḍ, llan kra iɛeggalen ruḥen, llan iɛeggalen nniḍen ugin ad ruḥen ɣer le dialogue. Ugin ad ruḥen ɣer le dialogue. Ass-agi nekkini d acu i d-qqareɣ? Nekkini ad d-iniɣ yiwen wawal, d lweqt anida ilaq ad nuɣal ad nemmeslay d ugdud, ilaq nekkni yakan d iɛeggalen n wagar-aneɣ, ilaq ad nemlil. Ayɣer i ilaq ad nemlil? Deg mi nemsefraq akkenni ɣef temsalt n le dialogue, ur nɛawed ad nemlil deg le conclave. Mi ilaq ad nuɣal ad nemlil zdaxel le conclave, win yedialogin ad d-yessefhem d acu i d-yewwi, win ur nedialogi wara ad d-yini ayɣer ur nedialogi wara, ad nemsefham akkit deg wagar-aneɣ, i wakken ad tt-nefru deg wagar-aneɣ, i wakken daɣen akkit ad nruḥ daɣen akkit ar la population i ɣ-yefkan akken le mandat, ad neqdec fell-as, u ad nehder yid-s. Wagini, c'est pour l'histoire, on peut. Wagini, umbeɛd. Allô, oui. Nniɣ-ak yettazzal wawal, uɣalen kra n yemdanen, ils veulent diaboliser, wihin fkan-as, wihin uɣen-t, wihin xedmen-as akka, wihin c'est un traître, wihin à la trahison. Netta ulac akk annect-agi. Ur d-yelli wara akk d wannect-agi. Moi, je respecte l'option-nsen. Ils ont choisi de dialoguer. Je respecte tamuɣli-agi, tagi d tamuɣli. D tamuɣli-nsen, xtaren abrid i wakken ad ruḥen, ad hedren d udabu. D wagi d amezruy ara ten-ijujin. Mačči d nekkini, mačči d wayeḍ, d amezruy ara ten-ijujin. Ma d acu i bɣiɣ kan ad d-iniɣ, belli nennuɣ akkit lwaḥid, nemyussan deg wannar, nɛac-d aṭas n tegnatin iqesḥen lwaḥid, aṭas n wayen i ɣ-isduklen akter n wayen i ɣ-isefraqen. Ayen i ɣ-isduklen akter n wayen i ɣ-isefraqen, u ad d-fkeɣ le témoignage-inu i pour akkit i widak i d-iteddun, widak akkit i iheddren, ama f le matériel-agi, fkan-as i wihin akka, wa les dialoguistes wwin dihin, ur sɛiɣ d acu i yellan akk. Ur sɛiɣ d acu i yellan, xaṭer tura aql-aɣ deg yiwen n Fkan-asen igarajen, ur s-fkan ara igarajen, ulac akk annect-agi. Mačči d wagi d aɣbel, neɣ? Fkan-as ay, ih, win, nekkini acu i bɣiɣ ad d-iniɣ, win yesɛan kra, lbayan neɣ ttbut, yesɛa akkagini, aql-aɣ yak tura deg lweqt la technologie, win yesɛan kra ad t-id-yessufeɣ. Mačči ad theddreḍ, xaṭer nekkni s Leqbayel d acu i ɣ-yenɣan? Ḥaǧa i ɣ-yenɣan nekkni s Leqbayel, d nekkni d Leqbayel i d-yekkren s Leqbayel. Anwi d imezwura i ireggmen Leqbayel? Ad tafeḍ d Aqbayli ara ireggmen gma-s. Umbeɛd neldi-yasen tawwurt i wiyaḍ. Neldi-yasen tawwurt i wiyaḍ, kecmen-aɣ, ttergamen-aɣ. Xaṭer d nekkni i yezwaren deg wagla-nneɣ. Nekkini nnuɣeɣ. Je défends l'option-inu, ggummaɣ ad ruḥeɣ ad qqimeɣ yid-sen deg ṭṭabla, ẓriɣ i wacu, parce que la population ur yi-d-tenni wara ruḥ ad tmeslayeḍ, ur meslayeɣ ara, ur ttmeslayeɣ ara. Ẓriɣ belli adabu ur iḥewwes ara akkit ad ifru tamsalt-agi. Nutni xtaren watmaten ad ruḥen ad meslayen yid-sen. Meslayen, ḥsagini ad uɣalen, ils doivent défendre f acu i meslayen. Mi tin akkit i tt-ittakumpanyin akken akkit imeslayen akkit n zzyada, wihin akka, wihin akka, wihin akka gini, annect-nni akkit ad tt-id-iniɣ, ad tt-id-ɛawdeɣ, d tikerkas merra. Tikerkas merra, tikerkas merra. Tikerkas merra, ur tesɛiḍ d acu i yellan. Mlaleɣ-d, atni ttemliliɣ-ten-id deg wannar, ass-agi aql-aɣ nettemlili deg wannar. Nettemlili deg wannar n tsertit anda nettnaɣ lwaḥid, nettnaɣ lwaḥid di tegrawla-agi-nni i d-nella akkagi tura ass-agi, aql-aɣ nettemlili-d lwaḥid. Yerna je suis prêt à m'attabler yid-sen, anida i wakken ad nefru timsal-agi-nni. D lawan. Tura d lawan. A Zahir, ad tqebleḍ TQ5 tura iswi-ines d waki, tebɣa ad taru amezruy s yisem isliẓri, s wudem isliẓri, de façon audiovisuelle, yal yiwen ad d-yefk tanagit-ines. Yelha wayen i d-tenniḍ, d lmeɛqul, d imeslayen izemniyen. Tenniḍ belli mačči d tamsalt fkan neɣ ur fkin ara i d aɣbel. Aɣbel d ayen nniḍen, d acku adabu azzayri, malgré vous, il a réussi à vous diviser, ad ken-ibḍu gar wigad ibɣan lemcawra, wigad ur nebɣi ara lemcawra, akken i t-id-tenniḍ, d ulaqrar ad temlilem, ad tersem akk ɣef ṭṭabla, d acu i d-wwin wigad i icawren, d acu i d-wwin wigad ur ncawren ara, akken ad kksen akk tuḥsifin gar-aneɣ, ad nelḥu ɣer zdat. Tura aseqsi-inu, est-ce que yiwen am keččini, tura atan imeslay-d Xaled Germaḥ, keččini, ad d-yernu Racid Ɛelwac qrib, ad d-yas Abrika ar zdat, ar taggara, mi nekfa yakk, est-ce que ad tqeblem ad texdem un jour d'un débat, ad tilim yakk anda akka, ad nekkes akk tilufa-yaki? Ad k-d-iniɣ tamuɣli-inu d akken nekkini ur sɛiɣ ugur d yiwen. Ur sɛiɣ ugur d yiwen, akken ad k-d-iniɣ s lferḥ d ameqqran ara xedmeɣ annect-agi. Tanemmirt. Iwacu? Tagi ilaq ad yili. Asizdeg-agi ilaq ad yili. U d lawan, d lawan, d lawan, même widak ur d-nemmeslay ara yakan, d lawan tura ilaq ad d-mmeslayen. Ɛla xaṭer yeṭṭuqet wawal, yeṭṭuqet wawal aṭas, yuzzel wawal, siɣzifen medden, siɣzifen-as i umeslay. Llan widak des forces occultes, les forces occultes, llan widak-nni qui essaient de diaboliser, ad rẓen les militants politiques. Zemreɣ ad sɛuɣ des divergences. Nesɛa tigi des divergences politiques, mais ilaq ad nelḥeq avec un SMIG républicain. Ilaq ad nelḥeq avec un SMIG républicain. Tamurt n Leqbayel tezga di tout le monde. Tamurt n Leqbayel ur telli wara gar, isem-is, elle n'appartient ni à X ni à Y. Le mouvement citoyen 2001, il n'appartient pas i flani d lflani neɣ d flantiya. Akken 80, c'est la même chose. Ilaq tura nekni ad nemlil. Ayen akk i tid aɣ-isferqen akken, ad nehḍer fell-as, i wakken ad t-nẓiz, ad t-nekkes de côté, i wakken ad neddu ɣer zdat, ad nẓer d acu i s-ilaqen ɣer tmurt n Leqbayel, i wakken ad nsizdeg tilufa, i wakken ad ken-id-nniḍ akken un jour d'un conclave, ad d-mlilen akk, parce que les parents de martyrs, teɛna-ten temsalt. Xaṭer nekkini wacu i k-d-qqareɣ taḥkayt-agi, le matériel d winat. Imezwura i ilaqen ad d-neṭqen, ufan yella-d wannect-nni, d les parents de martyrs. Les parents de martyrs, teɛna-ten temsalt d arraw-nsen. Les blessés, teɛna-ten temsalt, ttuɛeggben, ttewten. Il y a des détenus, kecmen ar leḥbas, kecmen ar leḥbas, iɛeggalen nuḍḥen, nuɣen deg ubrid. D lweqt tura ad d-nemlil, ad nehḍer, ad d-ibin widak i yellan les forces du mal di tmurt n Leqbayel. Ad d-binent les forces du mal di tmurt n Leqbayel. Ɛla xaṭer, nekki je respecte, ça ne serait-ce que pour ayen i nuɣeɣ d imeddukal-iw. Xaṭer nennuɣ lwaḥid, nečča tagella n lemleḥ akkenni, nɛac-d tugnatin iqesḥen lwaḥid, nɛac-d la répression lwaḥid, mačči parce que yiwen iruḥ, il a opté pour une option n le dialogue, nekki j'ai opté pour le non-dialogue, i wakken ass-agi-ni ad k-d-iniɣ wihin d aɛdaw-iw. Non. Non, winna d gma. Akken yebɣu yili, akken yebɣu yili, idammen-is d idammen-iw d yiwen. D idammen-is d idammen-iw d yiwen. Akken i daɣen akit ttrespektiɣ akk, i ttqadareɣ merra imussuyen i yettnaɣen di tmurt n Leqbayel. Ur zmireɣ ara ad xedmeɣ une solidarité, akken qqaren akken sélective. Ad k-d-iniɣ wihinna ilaq, wagini ur nlaq ara. Xaṭi, wagini c'est un combat, qqaren-ak la démocratie d acu-tt? La démocratie, c'est le droit à la différence. C'est le droit à la différence. Les divergences, c'est une richesse. Les divergences, ilaq ad aɣ-awint vers une convergence. La convergence-agini, moi aujourd'hui, je milite pour une refondation de l'État. Il doit y avoir une refondation de l'État. Ur nezmir ara ad naweḍ ar wannect-agini mebla ma nemwala les yeux dans les yeux. Ad nemwali les yeux dans les yeux. Ilaq ad neddukel. Irgazen akked tlawin i ixeddmen tasertit, i ixeddmen tasertit, ad neddukel, ad nehḍer, ad nefru timsal. Umbeɛd ad d-tbin tidet, ad d-binent les forces-nni, finalement, du mal di tmurt n Leqbayel, ad d-binen, neɛya akk ccemmet deg wagla-nneɣ, neɛya akk ccemmet deg wagla-nneɣ, diri-tt wannect-agi, on donne une mauvaise image. Yal mi ara truḥeḍ sur les réseaux sociaux, ala lehdur-agi d-yettuɣalen, ala lehdur-agi d-yettuɣalen, wihin yexdem akka, uɣalen même awal-agi-nni, la trahison, yuɣal ccɣel am akken d aqeṣṣer i ttqeṣṣiren yes medden. Uɣalen am akken, ils l'ont banalisé, tellement qu'ils l'ont banalisé, sekren-asen, ur ttqadaren ara akk le parcours des uns et des autres. Zemreɣ ad mxalafeɣ yid-k, ad mxalafeɣ yid-k, maca ad qadreɣ amennuɣ-inek. Ad nemxalaf d ṣṣeḥ, ad nemxalaf di tektiwin, ad nemxalaf f l'idéal, kečč tebɣiḍ ad tawḍeḍ ar dihin, nekk bɣiɣ, maca lparcours-inek ad t-qadreɣ. Ass-agi-nni ad d-tafeḍ yiwen, personne n'échappe à l'insulte, personne n'échappe à l'invective. Widak yellan mgal Ferḥat Mhenni, i yellan mgal umussu-ines, tttritin-ten s wayen bɣan. Win yellan mgal Belɛid Abrika, c'est la même chose. Win yellan mgal Zahir Ben Xellat, c'est la même chose. Win yellan mgal Saɛid Saɛdi, c'est la même chose. Win yellan kan mgal wayeḍ, au lieu ad yili c'est un combat d'idées, yuɣal c'est un combat d'insultes. Yuɣal c'est un combat d'insultes. Aql-aɣ nettak-d une mauvaise image, diri-tt, diri-tt i tmurt n Leqbayel, diri-tt i tisuta i d-yettnekkaren, diri-tt daɣen akit, diri-tt i umezruy, diri-tt daɣen akit i wayen i d-tɛac tmurt n Leqbayel, ɛla xaṭer tamurt n Leqbayel ur tesɛi wara annect-agi, ur tesɛi wara les valeurs-agi-nni. Ur tesɛi wara les valeurs-agi-nni. Les valeurs n tmurt n Leqbayel tebna ɣef teqbaylit, tebna ɣef yiseɣ, tebna ɣef tezdeg, tebna ɣef tseɣlit, ayen i meqqar, ɣef leqder. Tanemmirt. Zemreɣ ad mxalafeɣ di tektiwin yid-k, ad k-qadreɣ. Tanemmirt. D lawan ass-agi-nni a Dda Racid, d lawan ad nemlil takit. Nekkini mreḥba, mreḥba yis-sen lweqt i sen-yehwa. Lweqt i sen-yehwa, mreḥba yis-sen, ad nemsqerdec, ad nennaɣ, ad nennaɣ, à la fin-nni ad neffeɣ s tikti ara yesferḥen medden. Tanemmirt. Gma Ɛaziz, s imeslayen-agi izemniyen, plein de sagesse, n tegmat, d tiɣri i d-ifka Zahir Belxellaṭ, i wakken ad ndipasi akk tiḥettifin-agi, ad nelḥu ɣer zdat, atan aṭas i d-ileḥḥun, asirem yella, awi-d kan ad nestixer akk ayen akka i yellan akka gar-aneɣ n diri, acku nekkni d aɣref yuklalen ad ilḥu d lweqt-is, lweqt-agi d-itteddun, ladɣa mi yekfa waṭṭan-agi n Covid-19, aṭas ay ibeddlen deg umaḍal, a wi yufan ad nili newjed, bac akken ad nili newjed, ad nekcem deg umaḍal-agi umḍin, le monde numérique, amaḍal n tussna, n teknulujit, ilaq ad nelḥu d lweqt-nni, uqbel annect-agi, ilaq ad yili umcawer gar-aneɣ, ilaq ad nemsefham, ilaq ad nmuqel s amezruy, ad t-nɣer, i wakken ad nekkes akk acu akken s yis nettwakellex, i wakken ad t-néviter pour les générations futures, u ad nsers tamurt n Yiqbayliyen gar ifassen n warraw-nneɣ, akken ad lḥun deg ubrid n tussna, d teknulujit, n tezdeg, akken d-yenna Zahir Ben Xellaṭ. Ad k-ǧǧeɣ kan a gma ad d-tiniḍ awal-ik aneggaru, axaṭer tura tɛedda waḥed azal n ssaɛa u 10 n ddqayeq, ma nettaf ur nḥebbes ara ameslay yid-k, ameɛna ulaqa ad aɣ-nesseɛyu wigad aɣ-d-yettwalin, ameslay-ik aneggaru ad tt-nekfu, a gma Zahir. Tanemmirt-inek di tazwara, mi ɣ-d-tefkiḍ asawaḍ i wakken ad d-nemmeslay, wa kerreɣ tajmilt tameqqrant ɣef leqdic i tqeddceḍ. Keččini d ameɣnas n wannar, d ameɣnas, a wi yufan aṭas ara yilin am kečči, a wi yufan aṭas ara yilin am kečči, ɛla xaṭer tettakeḍ-d udem icebḥen i umennuɣ, tettakeḍ-d udem icebḥen i tmurt n Leqbayel. Annect-agi akk i txedmeḍ i tmurt n Leqbayel, i wakken tamurt n Leqbayel ad tekkes amkan-is gar tmura n umḍal n ddunit. S wacu i nezmer ad nekkes amkan-nneɣ? S wacu i nezmer ad nekkes amkan-nneɣ? Akken i d-tenniḍ, d lawan tura, aql-aɣ deg l'ère de la mondialisation, d lawan de l'universalisme, ilaq ad nruḥ vers une pensée universelle, Ur nettɣama wara kan deg la pensée-nni villageoise-nni, c'est-à-dire tura ilaq ad neddu d lweqt akken i yella akken wakud, ad neddu yid-s, ad neddu yid-s s wacu, ad neddu yid-s s la production, ad tili une production littéraire. Imusnawen-nneɣ ilaq ad ten-nqader, ilaq ad ten-nqader, ilaq ad asen-nefk allalen i wakken ad seḥbibren ɣef tmeslayt-nneɣ, ad seḥbibren ɣef tmurt-nneɣ, wa neǧǧ yal yiwen deg wannar-ines. Win ixeddmen tasertit, ad yexdem tasertit. Win ixeddmen, isem-is, tasekla, la littérature ad yexdem. Win yellan di tusnakt, ad yexdem. Win yellan di la technologie ad yexdem. Ad nemqader akk deg wagar-aneɣ. Qqaren-ak yiwen ufus ur yettserfiq ara. Umbeɛd ad d-nsemlal akkit. Mi ara d-nsemlal akkit, ad naf d tidet nekkni d agdud. Ad naf d tidet nekkni d agdud. Igduden merra i ineǧḥen di ddunit akka i ixedmen. Igduden merra i ineǧḥen di ddunit akka i ixedmen. Yiwen ur ikeččem deg wannar n wayeḍ. Ttemqadaren akkit. Nekkini ad suɣeɣ i watmaten, ad tili tdukli, ad tili tegmat, wa nuɣal ɣer les repères-nneɣ. Les repères-nneɣ banen, widak i d-yeldin allen-nneɣ ɣer umennuɣ, ama Dda Lmulud Mɛemmri, ama d Meɛtub Lwennas, ama d Ṭaher Ǧawed, ama d Lalla n Faḍma n Sumer. Nesɛa di yal tasuta, di yal lweqt nesɛa des repères. Di yal tasuta nesɛa les repères, nesɛa les repères, ilaq ad netteqqen iman-nneɣ ɣer ɣur-sen. D nutni i d afud-nneɣ, d nutni i d afud-nneɣ. Ɛla xaṭer, ma yella nebɣa ad neddu ɣer zdat, ma yella nebɣa ad neddu ɣer zdat, d tagi d tikli ara ɣ-yessawḍen. Qqaren-as, akken i k-yeqqar Lwennas Meɛtub, yeqqar-ak, lemmer ad neddakel idurar ad rmimzen, nɛemmed ad negrent tudrin wala ad yenger laṣel. Nɛemmed ad negrent tudrin wala ad yenger laṣel. D laṣel-nneɣ d wagi-nni. Nekkni nlul-d d Imaziɣen, nlul-d d Leqbayel. Seg wasmi d-nlul, nextar abrid, abrid neẓra, abrid i nextar d abrid yuɛren. Yeshel fell-aneɣ ad nextir abrid isehlen. Mi abrid-nneɣ yeččur d isennanen, mi abrid-nneɣ d abrid n tmusni, d abrid aɣ-yawin ɣer tlelli, d abrid ara yerren, ad d-yerren tamurt n Leqbayel gar tmura ara d-yufraren di ddunit. S wacu ara d-tufrar? Ad d-tufrar s tmusni, ad d-tufrar s tlelli, u ad d-tufrar s la, isem-is, s la production littéraire. D lweqt tura ad nennaɣ deg wannar n tusnakt, deg wannar n tsekla, lɛic uqemmuc ifuk. Aṭas i mazal deg yemdanen, lɛic uqemmuc yekfa. Tura d acu i d-yeqqimen? Yeqqim-d kan ad nebrez iman-nneɣ, ad d-neffeɣ deg l'assistanat-nni, u ad nɛeddi ad nesbedd tamurt, ad nilit am nekni, am widak i d aɣ-yezwaren. Tanemmirt-nwen, u yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Iniɣ awal-iw n taggara, akken i k-yenna akken Ṭaher Ǧawed, yenna-ak, ma thedreḍ ad temmteḍ, ma tsusmeḍ ad temmteḍ, ihi hder temmteḍ. Nekkni, ncallah, akken i d-yenna akken Muḥya, iruḥ yiwen ar ɣur-s, yenna-as nekk ad mmteɣ ɣef tmaziɣt, yenna-as Muḥya, yenna-as ur tamaziɣt ur k-teḥwaǧ ara temmuteḍ, teḥwaǧ-ik teddreḍ. Ihi nekkni ad neddu, tamaziɣt fell-as tudert. Tanemmirt a Zahir, tanemmirt kenwi d kennemti i d-iqqimen alamma d tura, sya ad nemlil di tnagin nniḍen akked yergazen d tlawin i yeddren di tallit-nni n 2001, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.